Кескәй дуҫтарым, бына беҙ күрше ҡыҙы Зелина менән еләккә килдек. Ҡарағыҙ әле, ниндәй матур тәбиғәт. Бына ошо яланда бигерәк тәмле, бына ошондай ҡып-ҡыҙыл ғына еләктәр үҫә. Бына беҙ әҙ генә ял итергә уйланыҡ. Мин һеҙгә Йомарт ҡуян тигән әкиәт уҡып ишеттерәм. Бер байрам көндө бер кеше үҙенең бәләкәс кенә улын ҡунаҡҡа саҡырырға ебәргән. Фәлән-фәлән ағайыңды, фәлән-фәлән бабайыңды, фәлән-фәлән еҙнәңде саҡыр тип 40 кеше исемен әйтеп сыҡҡан. Малай тыңлап торған да, тик ҡапҡанан сыҡҡас та, ҡунаҡҡа кемдәрҙе саҡырырға икәнен онотҡан. Өйгә кире инеп, ҡайтанан һорашырға ҡыйыулығы етмәгән икән. Шунан малай: «Эй, тотайым да бөтә ауыл кешеләрен саҡырайым. Шулар араһында мин саҡырырға тейеш кешеләр ҙә булыр әле» тигән. Малай ауылдың һәр урамын ике яҡлап төшөп алған да, беренсә йөрөп, бөтә кешене ҡунаҡҡа саҡырған. Ҡунаҡтар йыйыла башлаған. Аҡрынлап йортҡа бөтә ауыл халҡы килеп тулған. Ата менән әсә ҡаушап ҡалғандар. Нимә эшләргә инде? Был тиклем ҡунаҡҡа күп етерлек һый-хөрмәтте ҡайҙан алмаҡ кәрәк дип аптырашҡандар. Ә малай кемдәрҙе саҡырырға кәрәклеген онотҡанлыҡтан, бөтә ауыл халҡын саҡырып ҡайтыуын ата-әсәһенә һөйләп биргән. Ҡунаҡтар һый-хөрмәт көтә башлағандар. Хужалар булған аҙыҡты ҡырып-һепереп ашаулыҡҡа килтереп ултырталар, барыбер етмәгән ти. Атаһы малайына: «Эх, улым, эште боҙҙоң бит әле, хәҙер нисек рәтләйбеҙ инде» тигән. Малай бик ҡайғырған, күҙ йәштәрен ағыҙа-ағыҙа, өйҙән сыҡҡан да ауыл артына йүгергән. Унан урманға барып ингән, ағас төбөнә ултырып, йәнә үкһеп илай башлаған. Шул ваҡыт был малай янына йүгереп бер ҡуян килгән. Малай былтыр ғына был ҡуянды үҙ өйөндә аҫрап үҫтергән. Үҫкәс уны урманға ебәргән икән. Ҡуян малайҙы әллә ҡайҙан танып, уның эргәһенә килеп ултырған. Малай ҡуянға үҙенең ҡайғы-хәсрәтен һөйләп биргән. Ҡуян уны яҡшылап тыңлағанлыҡтан, оҙон ҡолаҡтарын ҡайсылап, артҡы аяҡтарына ултырып, алғы аяҡтары менән малайҙың ҡулынан тотоп: «Эй, ҡайғырма, дуҫтым, бар өйөңә ҡайт, бөтәһе лә булыр» тигән. Үҙе һикерә-һикерә ана урманға инеп йүгергән. Малай ҡайтыуға, әрһеҙ ҡунаҡтар өйҙә булған һый-хөрмәтте ашап-эсеп бөтөргәндәр. Урындарынан ҡуҙғалмай тағы берәй нимә ашатмаҫтар микән тип ултыралар ти булар. Ҡайһы берҙәре хужаға ҡарап: «Һыйың етерлек булмағас, ниңә беҙҙе ҡунаҡҡа саҡырҙың?» тип әрепләшеп тә ҡуялар ти. Бер ҡунаҡ тәҙрәнән ҡараһа, ҡаушап ҡалған. Уның артынса башҡалар ҙа ҡараһалар, ни күҙҙәре менән күрһендәр. Урам кейек йәнлектәр менән тулған. Бөтәһе лә был анау юлдан был өйгә таба киләләр икән. Һәр береһе үҙе менән нимәлер алып килгән икән. Айыуҙар бал тулы солоҡ тәгәрәтәләр. Бүреләр түшкәләре менән һарыҡ күтәргәндәр. Боландар мөгөҙҙәренә һөт тултырған силәктәр элгәндәр. Ҡуяндар кәрзин-кәрзин сәтләүектәр, төлкөләр тауыҡтар, ҡаҙҙар күтәреп киләләр ти. Был әлеге лә ҡуян эше икән Зелина. Ул үҙенең урмандағы дуҫтарын малайға ярҙам итергә саҡырған икән. Ҡуян уларға был малай уны нисек ҡарап үҫтереүен, үҫкәс иреккә сығарып ебәреүен һөйләп биргән. Шунан инде улар ана шул байлыҡты малайға итергә булғандар. Урман йәнлектәре алып килгән һый-хөрмәттәрҙе ишек алдына ҡуйғандар да, үҙҙәре йәшәгән ергә ҡайтып киткәндәр. Ғәжәпкә ҡалған ҡунаҡтар ауыҙ асып һүҙ ҙә өндәшәлмәй ҡалғандар ти. Атаһы менән әсәһе был малайҙың шатлыҡтарынан ни эшләргә белмәгәндәр. Малай уларҙан да былараҡ ҡыуанған. Хужалар 3 көн 3 төн бында ҡунаҡ булып
өйҙәренә таралышҡандан һуң да табында ярты һый тороп ҡалған икән. Һуңынан халыҡ араһында был хәл тураһында оҙаҡ йылдар буйы һөйләп йөрөгәндәр. Ни өсөн тиһәң, бындағылай ҡунаҡ һыйлау бер ҡасан да булмаған икән. Бына ошондай әкиәт оҡшанымы һиңә? Ярай, кескәй дуҫтарыма ла әкиәт оҡшағандыр тип уйлайым.